Азиза илем, меным ювам, меным садых керменам, бугун буевны халдырам, беклей мені башхайырым. Мен хатырлайым балалых, ағаларым немчен ойун, күлкю, хуванч, халабалых, шымды ісе менім тойун. Анам, бабам, ағаларым, Аллах сізден олсын разы, сізден ибрет мен аларым, олса оғлым, олса қызым. Азиз бабам, менім күчум, менім оджам, элин опем, сен сын омрюмде таянчым, экіңізні жандан севем. Оларым мен апай, ана, ос хорантамны хураджам, бізім айлемыз мана, ән яхшы мисаль олачах.